Resientemente a finalisá e famoso kumbre asina importante di Las Américas ku tabata na Panamá i ta hopi preokupante, segun wòrdu bisá, ku dikon Kòrsou no tabatin su representashon. Nos a buska pa asina nos kombersá direktamente ku un persona ku por duna nos informashon di esaki, ku ta señor Sherwin Leonora, e tambe a amplia over di esaki i kiko e pensamentu ta. Djasabra último a kulminá e di shete Kumbre di Las Américas, e kumbre ku a kuminsá for di dia 8 di april. Anto einan for di kuminsamentu di aña bo ta haña ku Reino ta sinta huntu, anto nan ta disidí kua aktividatnan e islanan den Reino ta bai. Anto den e kaso aki di e di shete Kumbre di Las Américas a toka turno na Minister Mike Eman pa atendé na e kumbre aki den representashon di Reino. Awor akinan mi ta haña ku ta un desventaha ku nos por registrá, un desventaha mas ku nos por registrá di no ta un pais soberano. Pasobra un pais soberano bo por partisipá den kumbrenan asina aki ku tópikonan ku ta regardá, por ehemplo, komersio. Nos sa ku nos ekonomia no ta kresiendo sufisiente. Tópikonan manera hubentut, nos sa ku nos hóbennan ta kriminalnan ta birando mas hóben. I tambe tópikonan pa nos edukashon sekundario òf edukashon avansá den region, kaminda nos tin akinan studia den regio. Ke mi ta tin diferente tópikonan ku mi ta kere nos por a ekstrahé komo un pais soberano, ekstrahé e benefisionan, e opshonnan kon pa atendé ku e limitashonnan aki na Kòrsou.